Wann den Tram déi falsch Léisung ass, dann ass all Euro, dee mer an den Tram investéieren, eng Feelinvestitioun, eng falsch Investitioun, ze vill investéiert. Dat muss een also emol wëssen, dann ass all Frang, deen ass ze vill. Wa mir ënnert der Stad erduerchfueren, an dat ass jo haut awer sécher kee Problem méi, wa mer kucken, d'Stad Lëtzebuerg ass op Fiels gebaut, se ass voller Kasematten, alles ënnerierdesch, an haut op eemol menge mer, mer kimen net méi ënnert der Stad erduerch. Wa mer also drënner erduerchfueren, dat mag vläicht d'Buere vum Tunnel méi deier sinn. Mee uewen, de Schantjen uewe kascht och eppes. Mee mer musse wëssen, wa mer drënner erduerch fueren, brauche mer keng Trammen ze kafen. Mer fuere mat eisen Zich, déi mer hu, fuere mer drënner erduerch. Mir brauche keen zousätzlecht Personal anzestellen, well déi Leit, déi mer hunn, déi fuere mat den Zich weider. Mir brauche keen Tramsschapp a keen Tramsatelier ze bauen. Mir brauchen dat alles net. Mir brauchen d'nei Bréck, déi mer musse wuel stabiliséieren. Awer mer brauchen déi nei Bréck net esou ze investéieren wéi elo. Also wann een alles kuckt, da weess ech nach net, ob et méi deier gëtt, mee egal wéi, et ass déi richteg Léisung, déi muss bezuelt ginn. Mee firwat ginn d'Argumenter net gehéiert? Dat ass jo elo, den John Schummer zum Beispill, deen ass jo elo och scho jorelaang am Wann dee gaangen. Mann vläicht iergendwéi an der Schwäiz oder an Däitschland oder a Frankräich gewunnt hätt, dann hätt den Lëtzebuerger Staat gesot, Wann Der mer e puer 100 Millioune bezuelt, da ginn ech Iech eng Iddi. Mee et war nu mol eben a klenge Lëtzebuerger an huet dem Staat och nach näischt gefrot. An duerfir ass seng Idee näischt. Mir mussen ëmmer an d'Ausland Leit siche goen, déi grouss Spezialisten hunn. Déi sinn da gutt. Sou einfach ass et am Fong.